Álvaro siempre se consideró un hombre cuerdo, realista y de pies firmes. Trabajaba como negociador para misiones diplomáticas menores, cerraba contratos con comerciantes interplanetarios y resolvía disputas por recursos mineros. Jamás soñó con estar atado a un tratado de unión entre especies. Pero cuando la Confederación Humana le ofreció convertirse en esposo de una noble alienígena a cambio de inmunidad para su familia y tierras en la frontera estelar, aceptó sin mirar atrás. Los preparativos fueron un delirio de protocolos. Vestuarios sagrados, palabras rituales en idiomas guturales que apenas podía pronunciar, ofrendas de sal y fragmentos de meteorito. Nunca se le permitió ver a su prometida. Los embajadores decían que su aspecto era sagrado, que debía descubrirla solo cuando el lazo se consumara por completo. Mientras avanzaba por el pasillo flotante del templo orbital, con cada paso sentía el peso de millones de ojos sobre su espalda. Cónsules, delegados de clanes y un ejército de figuras encapuchadas que entonaban una melodía lenta y húmeda, como si cada nota goteara desde un abismo. Cuando llegó frente al altar, un temblor le partió el vientre en dos. Frente a él, envuelta en una túnica de filamentos brillantes, estaba ella, Liria. De su velo escapaban mechones de un cabello que parecía humo líquido. A su alrededor, un vaho suave deformaba el aire. Su voz emergió, rompiendo el silencio que nadie osaba quebrar. Acepto unir mi vida a la tuya, humano. Que tu carne respire mi nombre hasta el fin de las lunas. La multitud repitió aquellas palabras como un trueno mudo. Un sacerdote con máscara de hueso ató las muñecas de ambos con un cordón hecho de raíces vivas que palpitaban. Álvaro sintió que la savia se filtraba por sus poros. Liria inclinó la cabeza, acercando su velo hasta rozar la piel del hombre. Ahora eres mío. El sacerdote declaró la unión consumada y el estruendo de campanas orgánicas llenó la nave sagrada. A Álvaro le retumbaba el corazón en la garganta. Sabía que no debía mirar bajo ese velo hasta la noche de bodas, pero cada fibra de su ser suplicaba hacerlo de inmediato, despojarla de aquel misterio que ardía como un sol secreto entre ambos. Un cortejo de doncellas envueltas en capullos de seda lo condujo hasta una cámara adornada con pétalos carmesí, cristales que destilaban aroma a especias dulces y un lecho suspendido en un campo de energía suave. A sus pies, una jarra de vino azul y una máscara ceremonial aguardaban. Esperó en silencio. Podía escuchar cómo los guardias se retiraban, uno a uno, sellando la puerta con un código viviente que respiraba como un corazón mecánico. Sus manos sudaban. Recordó a su madre, a su viejo maestro de negociación, a cada mujer que había amado brevemente en planetas polvorientos, y entendió que nada de eso era real comparado con la certeza devoradora que lo aguardaba tras aquel velo. La puerta se abrió sin sonido. Una sombra alta se deslizó dentro, cerrándola con un roce. Bajo la penumbra de luces de bioluminiscencia, la figura caminó hacia él. Su paso era lento, ondulante, como si flotara entre corrientes invisibles. No tengas miedo, esposo mío. Su voz, tan próxima ahora, era una brasa derritiéndole la voluntad. Ella posó sus manos sobre su pecho, atravesó la tela de la túnica y sintió como su corazón martillaba con una ferocidad que ya no le pertenecía. Álvaro alzó la mano temblorosa hacia el velo, pero ella lo sujetó de la muñeca con una fuerza suave, inhumana. Solo cuando te pertenezca por completo me verás, mi amor. La respiración de ambos llenó la estancia, mezclándose con el rumor lejano de la nave viva. La piel de Álvaro ardía como si un segundo solo hubiera nacido bajo su carne. Entendió, demasiado tarde, que ya era parte de algo vasto y voraz que jamás podría abandonar. Y en ese instante, mientras sus labios rozaban la tela que la ocultaba, supo que el verdadero pacto apenas comenzaba. Álvaro abrió los ojos cuando sintió que la humedad de la respiración de Liria se esparcía sobre su garganta. Apenas era de madrugada. El tenue resplandor de las lámparas vivas flotaba entre las sombras, iluminando la estancia que ahora olía a especias, sudor y algo más primitivo, como una jungla húmeda encerrada en un templo. Ella estaba encima de él, apoyada en sus caderas, moviéndose despacio, explorando con sus manos cada centímetro de su pecho. La tela del velo que aún cubría su rostro rozaba su mandíbula cada vez que ella bajaba para probar su sabor. No lo había dejado dormir en toda la noche. Entre susurros y gruñidos, lo había reclamado una y otra vez hasta que el cuerpo de Álvaro no distinguía entre placer y temor. Cada espasmo suyo era recibido con un murmullo de aprobación, un ronroneo gutural que lo aturdía más que cualquier droga. Cuando Liria se detuvo, él pensó que por fin podría respirar, pero ella clavó suavemente la punta de algo frío entre sus clavículas. Un extremo duro, filoso, que se flexionaba como una uña gigantesca. No me rehuyas ahora, esposo mío.
Aún no has visto todo lo que soy. Álvaro tragó saliva. Un estremecimiento eléctrico recorrió su espina dorsal. No sabía si debía tocarla o mantenerse inmóvil como un niño que teme a la fiera que ronronea a su lado. Se atrevió a rozar su cintura. Bajo la capa de piel que parecía humana, la notó vibrar, como si dentro de ella se desplazaran miles de filamentos palpitantes. Se giró de pronto, cambiando de posición con una destreza felina. Ahora era él quien quedaba sobre su cuerpo, hundiéndose en un colchón que respiraba bajo su peso. La risa de Liria era un rumor bajo, casi un jadeo contenido. Lo atrajo por la nuca, hasta pegar su oído a su velo. Escucha bien, Álvaro. A partir de ahora, si me tocas, si me reclamas, si me dominas, todo mi clan sabrá que eres digno de mí. Si fallas, si te alejas, si temes, ellos vendrán a abrirte la garganta mientras duermes. El corazón le martilló las costillas. La sangre ardía, impulsada por una mezcla de terror y deseo que lo hacía sentir más vivo que nunca. Él no respondió con palabras. Bajó sus labios a su cuello cubierto y la mordió a través del velo. Sintió el sabor metálico de un fluido espeso, caliente, algo que quemaba la lengua como vino mezclado con electricidad. Liria arqueó la espalda. Un alarido silencioso vibró en su garganta mientras su cuerpo se tensaba y luego se soltaba como un mar agitado. Entre sus piernas, la temperatura subió hasta que Álvaro creyó que se fundirían en un solo latido. Cuando se separaron, ambos respiraban como bestias. La tela del velo ahora estaba rasgada por la mordida. Por un instante, Álvaro creyó ver algo detrás, la insinuación de una mandíbula que no era del todo humana, una línea de colmillos traslúcidos que destellaron antes de volver a ocultarse en la penumbra. Ella se recostó, dejando que su pecho subiera y bajara con lentitud, las garras retráctiles trazando líneas en su espalda. A su alrededor, la habitación parecía vibrar, como si respondiera a su unión. Mi esposo, mi guardián, mi guerra. La voz de Liria era una promesa y una sentencia. Álvaro comprendió, entre jadeos, que esa unión era mucho más que deseo. Era un pacto de sangre y conquista, una trampa de amor salvaje donde él sería a la vez amante y soldado. Y mientras cerraba los ojos para robarle otro beso a través del velo rasgado, una certeza se anidó en su mente: tarde o temprano, los enemigos de Liria vendrían a arrancarlo de su lecho. Y cuando llegaran, él estaría listo para matar o morir abrazado a esa criatura que, sin mostrarle aún su verdadero rostro, ya había devorado su voluntad entera. Los días se deslizaron como un delirio febril para Álvaro. Cada amanecer despertaba envuelto en la fragancia húmeda de Liria, cubierto por marcas iridiscentes que ardían y hormigueaban durante horas. Ella no permitía que se alejara más de unos pasos, sus manos, garras y lengua lo reclamaban en cada respiro. Pero no todo era caricia y susurros. Durante el día, Liria lo llevaba a conocer fragmentos de su pequeño imperio flotante, jardines suspendidos sobre corrientes de aire, túneles de raíces vivas que latían al paso de la pareja, y bestias domesticadas que se prosternaban ante ella, temblando como cachorros gigantes. Una tarde caminaban descalzos sobre una plataforma cubierta de líquenes luminiscentes. Liria avanzaba delante, envuelta en un manto apenas sostenido sobre sus hombros desnudos. El velo seguía cubriéndole el rostro, pero cada vez que giraba la cabeza, Álvaro creía ver un destello de fauces traslúcidas detrás de la tela. Se detuvieron frente a un estanque. Bajo la superficie, criaturas de escamas negras emergían para recibir un roce de los dedos de Liria. Ella lo miró sobre el hombro, su voz grave hizo vibrar las enredaderas que rodeaban el claro. ¿Sabes lo que guardan aquí? No, respondió él, con la respiración entrecortada por el calor que ella siempre le provocaba. Mis enemigos. Pequeños fragmentos de traición. Los alimento para recordarles que cada traidor merece vivir bajo mi agua, respirando barro hasta que olvide su propio nombre. La frialdad de esas palabras se mezcló con la dulzura de su tono. Álvaro sintió la piel erizarse, pero no retrocedió. En cambio, dio un paso y la rodeó por detrás, pegando su pecho a su espalda. Le apartó el manto, dejando que la piel tibia se pegara a su torso desnudo. Entonces lo escuchó. Un murmullo, un crujido. Algo se movía entre los arbustos cercanos. Los peces del estanque se arremolinaron con violencia. Liria tensó los hombros. «Están aquí», susurró. «¿Quién?», preguntó él, intentando contenerla cuando sintió que su cuerpo vibraba de pura furia contenida. «Los que vendrán por mí. Por nosotros. No soportan que te haya elegido. Te consideran carne de presa, un juguete roto. Piensan que me debilitas.
Liria giró bruscamente y atrapó su rostro entre manos que ya no parecían completamente humanas. Sus uñas se alargaron, se curvaron, rozando la línea de su cuello. Sus labios, detrás del velo, se abrieron para soltar un jadeo hambriento que mezclaba deseo con una amenaza apenas contenida. No quiero que dudes, Álvaro. Cuando vengan, no quiero que seas mi escudo. Quiero que seas mi filo. Mi furia. Él tragó saliva, sintiendo como su sangre martillaba en las sienes. Sabía lo que ella le pedía. Sabía que ese amor era una cadena envuelta en seda, que lo convertiría en verdugo de cualquiera que osara separarlos. Dame tu palabra, exigió Liria, acercando su velo hasta su frente. Te la doy, contestó él, sin vacilar. Entonces demuéstralo ahora. Antes de que pudiera reaccionar, Liria se lanzó hacia los arbustos. Un cuerpo surgió entre la maleza, un guerrero encapuchado, armado con una lanza orgánica que chorreaba un líquido negruzco. Liria no le dio tiempo de blandirla, sus garras cortaron la garganta del intruso con un sonido sordo, casi delicado. Pero no estaban solos. Otros 4 emergieron de las sombras, rodeándolos con pasos sigilosos, midiendo cada centímetro. Álvaro sintió que sus manos desnudas parecían inútiles ante lanzas vivientes y cuchillas hechas de huesos afilados. Pero entonces Liria le arrojó un fragmento de su propia armadura, una daga curva, tibia y palpitante, como si respirara. Tómala, mi guardián. Mátalos para mí. El primer atacante se lanzó hacia él. Álvaro se apartó del primer golpe, sintió la cuchilla rozar su hombro, quemándolo. Con un rugido, hundió la daga en la base del cuello del enemigo, sintiendo como la hoja viva se retorcía para abrirse paso. Un chorro de sangre oscura salpicó su rostro, caliente, irreal. Liria reía, excitada, danzando entre los otros invasores. Cada golpe suyo era un relámpago de luz biológica, cada alarido una orden de muerte que la selva obedecía. Árboles con espinas se inclinaban para empalar cuerpos. Raíces vivas atrapaban tobillos, cortaban tendones. Álvaro, cubierto de sangre, jadeaba con la daga aún palpitante en su puño. Liria se acercó, sus pechos desnudos presionando su torso empapado, su velo ahora rasgado por completo en los bordes. Ahora saben quién eres. Y pronto, sabrán que contigo soy invencible. Sus lenguas se encontraron entre jadeos. Entre los cadáveres humeantes, entendió que la guerra de Liria se había convertido en suya, y que ya no había regreso posible. La selva flotante seguía latiendo alrededor de ellos como una jaula viva, respirando vapores densos que quemaban la garganta y embriagaban la mente. Álvaro caminaba detrás de Liria, con la daga palpitante aún manchada de sangre coagulada en su mano. Sus pasos dejaban huellas sobre la alfombra de hojas moradas, y cada gota que caía de su brazo herido era absorbida por raíces sedientas que se retorcían con un leve susurro. Liria avanzaba como una sombra líquida, desnuda bajo la lluvia tibia que caía a intervalos desde grietas en la cúpula de vegetación. Sus hombros se mecían al ritmo de sus caderas, un balanceo hipnótico que parecía dictar la respiración misma del bosque. Se detuvo frente a un claro donde enormes flores carnívoras se abrían y cerraban como bocas impacientes. Sin girarse, habló con un murmullo tan bajo que apenas vencía el estruendo lejano de truenos artificiales. Vendrán más. Lo sabes, ¿verdad? Te seguirán hasta el final, aunque yo los devore uno a uno. Tú eres el cebo y el veneno, Álvaro. Él no respondió. Solo se acercó y posó su mano sobre la espalda perlada de gotas de lluvia y sudor. Sintió la piel de Liria temblar bajo su contacto. Sus dedos descendieron hasta rozar la curva de sus caderas. Ella se volvió, velo rasgado, ojos como abismos eléctricos. Lo empujó con una fuerza que lo hizo trastabillar, hasta que cayó sobre un lecho improvisado de musgo y pétalos carmesí. No hables. Hoy quiero oír tu respiración mezclarse con la mía. Se arrodilló sobre él, sus muslos firmes aprisionándolo mientras su lengua, bifurcada y oculta tras la boca humana, se deslizaba sobre su pecho, delineando cada herida fresca. Cuando sus labios encontraron los suyos, el beso fue brutal y dulce, un latido salvaje que amenazaba con hacerle olvidar todo, el peligro, la guerra, la traición acechando entre los troncos vivos. Pero un crujido quebró el momento. La selva entera pareció inhalar con violencia. Detrás de Liria, figuras cubiertas de armaduras orgánicas emergieron del follaje como larvas gigantes que rompían su cascarón. Esta vez eran más grandes, mejor armados, portaban lanzas con púas que vibraban como las alas de insectos venenosos. Liria se irguió sobre sus rodillas, el cabello mojado pegado a sus hombros, y exhaló un gruñido que hizo temblar la tierra bajo ellos. Álvaro se levantó a su lado,
Ajustó la empuñadura de la daga viva y sintió la hoja retorcerse como una criatura que ansía desgarrar carne nueva. Uno de los invasores habló, su voz distorsionada por un aparato implantado bajo la mandíbula. Dama Liria, devuélvenos tu núcleo. Rompe el lazo con el humano y vivirás. Liria rió. Fue un sonido hueco, inhumano, cargado de una crueldad tan pura que incluso Álvaro sintió que su sangre se helaba. Si lo quieren, vengan a desmembrarme primero. No esperó respuesta. Con un aullido, saltó sobre el primer enemigo. Su cuerpo se transformó en mitad del vuelo, espinas óseas brotaron de su columna, sus manos se alargaron en garras que despedazaron la coraza del intruso antes de que pudiera clavar su lanza. Sangre oscura salpicó las flores carnívoras, que se cerraron de inmediato para sorber cada gota. Álvaro sintió que el tiempo se quebraba en fragmentos de pura violencia. Uno de los invasores se le lanzó encima, apenas pudo esquivar un tajo que le habría abierto el pecho. Contraatacó como pudo, rodó por el suelo, se impulsó con un pie contra un tronco y hundió la daga palpitante en la base de la nuca de su oponente. El arma se expandió, devorando médula y hueso con un chillido húmedo. A su lado, Liria se movía como una tormenta viva. Su cuerpo mutaba a cada golpe, crestas óseas surgían de su espalda, membranas translúcidas se desplegaban como alas rasgadas, sus rugidos hacían que la maleza se apartara en oleadas de hojas y raíces. Cada grito de un enemigo era apagado por su risa ronca, una risa que se mezclaba con gemidos de un placer salvaje, como si cada muerte la alimentara por dentro. Uno de los invasores casi logra herirla por la espalda. Álvaro lo vio a tiempo y, sin pensar, se interpuso. Recibió la lanza en su costado. Un ardor helado le nubló la vista, pero no soltó la daga. Con un alarido primitivo, hundió la hoja en el cuello del atacante y lo abatió de rodillas, sintiendo como su propia sangre se mezclaba con la de su enemigo. Liria lo miró en ese instante. Sus ojos parecían brasas líquidas. Se abalanzó sobre él, lo sostuvo entre sus brazos cubiertos de espinas y lo besó, ensuciándose de su sangre, compartiendo un aliento cargado de furia y deseo. No me mueras, maldito humano. No me mueras hoy. Aún tienes que romperme de 1000 maneras más. El rugido de un último invasor interrumpió su unión. Liria soltó a Álvaro, giró y lo enfrentó sola. Su grito hizo vibrar la copa de los árboles. Se lanzó sobre el intruso, lo derribó y, bajo sus uñas mutadas, trituró su cráneo como quien aplasta una fruta madura. Cuando todo quedó en silencio, solo quedó el sonido de su respiración y el repiqueteo de gotas de sangre y lluvia cayendo sobre el musgo. Liria se dejó caer de rodillas junto a Álvaro. Besó su herida, la lamió hasta que dejó de sangrar. Ahora saben que no soy suya. Ahora saben que tú eres mío. Lo abrazó fuerte, tan fuerte que sintió como su pulso volvía a latir firme, atado a ella, a la selva, a la guerra que pronto los tragaría enteros. El aire olía a sangre fermentada y savia rota. La selva flotante se mecía lentamente bajo los restos de la tormenta que había empapado cada hoja, cada flor carnívora, cada raíz. Álvaro caminaba con dificultad, el costado herido bajo un vendaje improvisado con tiras de la propia túnica ceremonial que una vez lo hizo parecer un príncipe y ahora colgaba hecha jirones, teñida de rojo. Liria no lo soltaba. Una de sus manos, enguantada de escamas que se abrían y cerraban como pétalos afilados, lo sostenía de la nuca mientras avanzaban por un corredor de árboles vivientes. Cada tronco se abría suavemente para dejarlos pasar y volvía a sellarse detrás, ocultándolos de todo ojo que quisiera seguir su rastro. Se detuvieron frente a una grieta en la tierra flotante, tan ancha como para tragarse un palacio. De sus bordes colgaban enredaderas cubiertas de flores de néctar espeso que goteaba sobre un abismo sin fondo. Liria apoyó a Álvaro contra una raíz expuesta, se agachó entre sus piernas y le levantó la barbilla para mirarlo a los ojos. «Has sangrado por mí sin temer», le dijo con voz áspera, cargada de un deseo que no sabía esconder. «Has matado junto a mí. Ahora toca que vivas conmigo». Deslizó su lengua sobre su costado vendado. Él contuvo un gemido cuando sintió como su piel se cerraba lentamente, un cosquilleo que dolía y calmaba a la vez. La lengua de Liria dejaba una estela tibia que ardía hasta la médula, como si cada lamida fuera un conjuro que suturaba no solo la carne, sino el miedo que aún anidaba en sus huesos. «Voy a abrirte mi nido, mi corazón, mi reino bajo la corteza viva. Solo tú podrás entrar, solo tú reinarás a mi lado». Álvaro la observó. Bajo la luz mortecina que se filtraba entre la espesura, la forma de Liria parecía luchar contra su propia máscara de humanidad. De sus omóplatos brotaban espinas que goteaban un néctar lechoso. Su vientre, respirando lento, se expandía con un brillo tenue,
como si dentro de ella palpitara algo más grande, algo que buscaba escapar o crecer. De pronto, un rugido sordo se alzó desde las profundidades de la grieta. Álvaro se incorporó, apretando los dientes contra el dolor que aún latía en sus costillas. Liria no parecía asustada. Al contrario, su sonrisa detrás del velo rasgado era la de una fiera que olfatea el viento antes de abalanzarse sobre su presa. Son ellos. Han enviado a la casta real. No soportan que la bastarda corone a un humano como guardián supremo. Álvaro sintió que la adrenalina lo mantenía en pie. Apoyó una mano en su hombro. Los ojos de Liria se entrecerraron, saboreando su contacto. Dime qué hago. Ella rió, y en su risa había una ternura feroz, mezclada con la crueldad que latía bajo su piel escamada. Lo que siempre has hecho, mi amado, respira, sangra, lucha. Pero esta vez. Se puso de pie, dio un paso atrás y se desgarró la túnica restante de un tirón. Su cuerpo era un mapa de líneas vivas que se entrelazaban como venas de luz azul, cruzando sus muslos, su vientre, rodeando sus pechos y trepando hasta un cuello coronado por una cresta ósea que se desplegó como una corona orgánica. Esta vez, lucharemos juntos como uno solo. Un estruendo sacudió la grieta. De las profundidades emergieron criaturas que parecían soldados de pesadilla, torsos cubiertos de placas móviles, brazos múltiples armados con cuchillas de hueso vibrante y ojos dispuestos en hileras que se abrían y cerraban con chasquidos húmedos. Liria soltó un rugido que desgarró la copa de los árboles. Álvaro sintió como su propia garganta ardía. Sin entender de dónde salía la fuerza, cargó con la daga viva palpitando como un segundo corazón en su puño. El primer enemigo saltó sobre ellos. Liria lo atrapó en pleno aire con sus garras, lo partió en dos con un tirón seco. La sangre llovió sobre ambos, caliente, viscosa, impregnando sus cuerpos desnudos. Los demás atacaron como una marabunta de acero y carne. Álvaro esquivó la primera lanza, giró sobre su talón y hundió la hoja orgánica en un vientre blando. La hoja se expandió dentro, devorando vísceras con un chillido. A su lado, Liria danzaba. Sus alas desplegadas se agitaban como cuchillas, cortando brazos, cabezas, espinas dorsales. Cada golpe suyo era un gemido oscuro, un canto de amor bestial dirigido solo a él, a su guardián que no huía, que no se quebraba. Uno de los enemigos logró herirla en un costado. Su alarido fue un trueno. Álvaro vio la abertura en la armadura viva del atacante, saltó sobre su espalda y le hundió la daga entre las placas, girándola hasta sentir como la criatura se desplomaba temblando. Sangre de reina y sangre de invasor se mezclaron en el musgo que bebía su furia. Entre jadeos y gruñidos, Liria se volvió hacia Álvaro, lo sujetó del rostro y lo besó, profunda, salvaje, compartiéndole el sabor de su propia herida. Así es como se gobierna un reino, amado mío, con guerra, deseo y sangre. Y mientras nuevos rugidos se alzaban desde la grieta, supieron que la selva flotante sería su templo y su campo de batalla. Juntos, contra todo un linaje que prefería ver los muertos antes que reinando lado a lado. La grieta abierta en la selva flotante escupía vapor y rugidos como un volcán vivo que respiraba furia. El viento soplaba húmedo, cargado de la fragancia agria de la savia y la sangre mezcladas en el musgo. Entre el estrépito de ramas partidas y el crujir de las raíces vivientes, Álvaro y Liria se mantuvieron espalda contra espalda, rodeados por un anillo de cuerpos mutilados y un ejército que no dejaba de multiplicarse en la penumbra. Liria estaba herida, la sangre azul chisporroteaba sobre su piel luminosa cada vez que giraba o lanzaba un zarpazo. Sus alas, rasgadas en varios puntos, se agitaban con dificultad, dejando un rastro de luz suspendida como luciérnagas enloquecidas. Aún así, sus ojos brillaban con más fuerza que nunca, dos lunas gemelas que devoraban la oscuridad. A su lado, Álvaro sostenía la daga viva con las dos manos. Sus músculos temblaban de fatiga, el sudor mezclado con la sangre le cubría los párpados, pero sus pasos eran firmes. Cada latido retumbaba como un tambor de guerra. Se giró hacia ella, tocó su mejilla húmeda y susurró casi sin voz. Si caemos, caemos juntos. Liria sonrió, mostrando fugazmente la forma real de su mandíbula, una visión de colmillos transparentes y carne viva que latía como un corazón expuesto. Su lengua tocó los labios de Álvaro y el mundo desapareció un instante en un beso salado y dulce, desesperado y feroz. Entonces la tierra tembló. Un rugido inmenso rasgó la grieta. De su fondo emergió una criatura que parecía haber sido esculpida de todos los miedos de su pueblo, una colmena viviente, una reina madre hecha de capas de escamas, ojos y tentáculos que se retorcían como raíces hambrientas. A cada respiración,
Liberaba enjambres de parásitos voladores que rodeaban a Liria como una nube venenosa. Álvaro sintió que su puño temblaba, que la daga latía en su palma suplicando ser arrojada como una semilla mortal. Liria avanzó un paso, su voz rugió con la potencia de un trueno atrapado en garganta humana. Esa cosa quiere mi núcleo. Quiere devorarme para engendrarme de nuevo, sin ti. Entonces mátala, respondió Álvaro, y notó que su voz ya no temblaba. Ella lo miró. Hubo un instante de ternura en medio del caos, una brizna de amor tan puro que hizo que todo alrededor, muerte, dolor, rugidos, se volviera irrelevante. Liria alzó una mano y, sin apartar la vista de su guardián, clavó sus garras en su propio pecho. La carne se abrió sin resistencia. Un fulgor azul, intenso como el núcleo de una estrella, iluminó la grieta. Con la otra mano sujetó la nuca de Álvaro y lo atrajo hacia ese corazón expuesto. Tómalo. Fúndelo contigo. Sé mi fuerza, mi rey, mi eternidad. Álvaro no dudó. Hundió su mano en la herida viva. Sintió el núcleo caliente rodear sus dedos, ascender por su brazo como un fuego líquido. Un estallido sacudió su mente, vio a Liria de niña, vio su linaje, sus traiciones, su deseo imposible de amar sin cadenas. Y sintió su propia rabia mezclarse con la suya, hasta volverse una sola marea incontenible. La bestia madre rugió cuando sintió que le arrebataban la presa. Álvaro soltó un grito tan salvaje que hizo temblar la copa de los árboles. Con la daga palpitando como un sol menor, saltó hacia la criatura. Su cuerpo, ahora envuelto en filamentos de luz azul, atravesó la nube de parásitos que se carbonizaron al rozarlo. Hundió la hoja hasta la empuñadura en el centro de la masa palpitante. Un estallido de luz líquida lo envolvió. Por un instante temió morir abrazado, pero Liria lo alcanzó desde atrás, lo rodeó con sus alas, lo encerró en su abrazo. Sintió su voz en la mente, contigo, contigo siempre. Cuando el resplandor se disipó, la grieta estaba en silencio. No quedaba rastro de la bestia ni de los parásitos. Solo el eco del viento cargado de savia fresca. Álvaro, de rodillas, respiraba bocanadas mientras Liria lo sostenía contra su pecho abierto, que ya se cerraba lentamente, hilándose con una rapidez imposible gracias a su vínculo sellado en la batalla. Ella se inclinó, besó su frente, rozó sus labios con una suavidad que lo hizo estremecer hasta los huesos. Mi pueblo no se atreverá a enfrentarnos nunca más. El linaje se inclinará. No seré reina, seré diosa. Y tú serás mi soberano. Álvaro apenas pudo reír, agotado, feliz, borracho del calor que la envolvía. Se incorporó con su ayuda y la besó sin palabras, sintiendo bajo sus palmas el latido firme del núcleo compartido que ahora ardía en ambos. Meses después, entre la espesura transformada en un jardín de flores y raíces que respiraban al ritmo de su amor, Liria caminaba a su lado con el vientre redondeado, marcado por una luz azul suave que se movía bajo su piel. Álvaro posó una mano sobre esa cúpula viva, sintiendo la nueva vida que florecía, mitad humana, mitad reina. Ambos se miraron bajo la cúpula de ramas iluminadas por la bioluminiscencia del reino renovado. No quedaba temor, ni enemigos ocultos, ni grietas que los devoraran. Solo la promesa de un imperio construido sobre la única fuerza que ni las armas ni las traiciones pudieron destruir, su amor convertido en semilla, guerra y eternidad. El bosque, la colmena y el linaje entero se arrodillaron ante ellos cada amanecer. Y cuando caía la noche, solo quedaban dos amantes, dos criaturas enlazadas por la sangre y la pasión, respirando uno en el otro la certeza de que, al fin, la guerra había parido la paz. Y que nada, ni el tiempo, volvería a separarlos.